Yata nukɔ siwo le dziƒo, Hallelujah. anyigba dzi kple anyigba te, keke mede nuwo. Yesu akɔe. Nukɔ siwo le dziƒo, anyigba dzi kple anyigba te, keke mesɔ kpli o. Yesu akɔe. Nukɔ siwo le dziƒo, anyigba dzi kple anyigba te, Hallelujah. keke mesɔ kpli o. Yesu akɔe. Nukɔ siwo le dziƒo, anyigba dzi kple anyigba te, keke mesɔ kpli o. Yesu akɔe. Nukɔ ke nye sia. Elolo, ah, nukɔ ke nye sia. Elolo. Hallelujah. Nukɔ ke nye sia. Korabashatabaya. Elolo. Nukɔ ke nye sia. Ah, ah, eh, elolo. Nukɔ siwo le dziƒo, anyigba dzi, anyigba te, ɖeke mesɔ kpli o. Yesu akɔe. Ah, nukɔ siwo le dziƒo, anyigba dzi, anyigba te, ɖeke mesɔ kpli o. Yesu akɔe. Nukɔ siwo le dziƒo, anyigba dzi kple anyigba te, ɖeke mesɔ kpli o. Yesu akɔe, Yesu akɔe, ye. Nukɔ siwo le dziƒo, anyigba dzi, anyigba te, ɖeke mesɔ kpli o. Yesu akɔe. Hallelujah. Kafu Mawu, dai. Yes, Lord. Kafu Mawu, dai. Kafu Mawu, tso wò dzi me ke. Eh, kafu Mawu tso dzi me ke. Kafu Mawu, dai. Kafu Mawu. Dai. Kafu Mawu, tso dzi me ke. Kafu Mawu. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Nɔvi da akpe na Mawu le gaƒoƒo ya. Hallelujah. Da akpe na Mawu. Thank you, Jesus. Da akpe nɛ. Da akpe na fiawo dzi fiam ɖe kuku. Hafi ko le subɔ fiawo dzi fia. Kafui tso dzi me ke. Kafu Mawu tso wò dzi me ke. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Ɔgbagbe míesubɔ míekafu o. Míedo bubu wò ŋkɔ ŋuti le gaƒoƒo ya. Elabe fia mavɔ ye ɖe nye nyateƒenya. Xɔ dodo ɖe dzi kple bubu. Nedze Yehowa. Ye klo sia klo ɖo la dze na wò ɖeka pɛ ko. Akpe. Hallelujah ɖe nu gã klitsu dzɔtsu siwo nèwɔ na mi. Ekowo gakpɔtɔ edza gawɔ le míaƒe agbe me. Ɖo nènye Mawu tso mavɔ me yi mavɔ me. Ta wò nuwɔnawo katã yina ɖe mavɔ me yi mavɔ me. Ta akpe papa. Akpe. Akpe. Le Yesu ƒe ŋkɔ mi do gbe ɖa le. Amen. Hallelujah. Haleluya. Mawu neyra ame ɖe le gaƒoƒo veve ya me. Haleluya. Mawu gale gbesɔsɔ. Praise the Lord. Be yeagawɔ amlimanu le ame aɖe be agbe me. Amewa la nyi nye, ela nyi wò, sister, brother. Praise the Lord. Haleluya. Ɖe kuku. Tsɔ wò Biblia le gaƒoƒo ya. Ke ɖe wò Biblia me ne míakpɔ enu sue aɖe. Míakpɔ nu sue aɖe kpo ne míagasɔ ma kple mía nɔnɔewo. Mawu neyra wò. Amen. Ayi ɖe Luc chapitre 1 verset 57 à 66. Luc chapitre 1 de verset 57 à 66. Exlẽ bena 57 gblɔ bena etanya be the birth of John the Baptist. The time came for Elizabeth to have her baby, and she gave birth to a son. Her neighbors and relatives heard how wonderfully good the Lord had been to her, and they all rejoiced with her. When the baby was a week old, they came to circumcise him, and they were going to name him Zechariah after his father. But his mother said, No, his name is to be John. 61. They said to her, But you don't have any relative with that name. Then they made signs to his father, asking him what name he would like the baby to have. Zechariah asked for a written pad and wrote, His name is John. How surprised they all were. At that moment, Zechariah was able to speak again and he started praising God. So I think the neighbors were all filled with fear, and the news about these things spread through all the hill country of Judea. 66. Everyone who heard of it thought about it and asked, What is this child going to be? For it was plain that the Lord's power was upon him. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Nɔvinyewo, enya xexlẽ alo enu ke mi xlẽ me nya eme nyawo le gblɔ na mi bena praise the Lord. Ele ƒo nuƒo ku ɖe Jean Baptiste Yohanes be dzidzi. Enya la le gblɔ na mi be ke yewo dzi Jean Baptiste ɖe. Hallelujah. Ke míeyɔna be Yohanes. Ƒometɔwo kple voisinwo, voisinewo wova kɔ ɖe. Nɔvi ne wodzi vi koko dzidzɔ nana anyi amewo vana. Praise the Lord. Ye nya enya la le gblɔ na mi bena ƒometɔ relative ko va wo dzi bena parce que ne mi yi tame ɖaa comme tam wole wa. Hallelujah. Enye mle dza gblɔ enya yi ke dzɔ ke gbɔ dzi Yohanes tsɔ ŋɖe ko be míakpɔ eta ŋuti tsã. Vɔa ne wotɔ yi ɖe tame ɖaa na nuxexlẽa, praise the Lord, la kpɔ bena gake me ye wofɔ John be fu, Yohanes be fua, Biblia gblɔ na mí be etoa Zekaraya ke míeyɔna be Zakari, Zakari alo Zakaraya. Mu Zakari ŋgba le ƒo nu ƒo. Etrɔ zu muet. Hallelujah. Ŋgba le ƒo nu ƒo. Praise the Lord. Dɔ ka ke wodzi? Biblia me nyawo, wobe ƒometɔwo va, ye ŋgblɔ be ne wodzi vi ame sia ame vana ɖo dzidzɔgbe be nyi. Aleluya. Vɔa nɔvi, mu woawoe do fu o. Ye mu woawoe fɔ ɖevia be fu o. Mu woawoe si dzi ɖevia o. Vɔa wodzi ya kabakaba be yewoana ɖevia ŋkɔ. Praise the Lord. Ƒometɔwo, hallelujah. Ye nukɔ ke wodzi la na ɖeviɔ ye ŋdzi be nye ko miakpɔ hallelujah. Mu nya be ame ɖe le kplɔ do nye Mawu ne yra o. Nukɔ ke ye wodzi la na ɖeviɔ, wodzi la name ɖevia after his father. Si leke Biblia gblɔ, woanɛ, woanɛ ŋkɔ ke ye woyɔna na etoa Zechariah alo Zachariah alo Zachariah alo Zachariah alo Zach whatever. Praise the Lord. Hallelujah. Nɔvi nye ku nye nya nye na nye gbakpli o le gaƒoƒo ya le nyi be nu ke wɔ yewo dzi la ga name ɖevia after its father. Enu nyuie ke dzɔ le toa ba gbe me. Gbɔe toa shi papa xoxo. Gbɔe va le dzi vi ɖeka. Ye fami ya nya. Efu ke Zakaria kpe. Nu ke bebe to kaka shi belibeli. Gbɔe va dzi vi. Ye dzi gale dzɔ ƒometɔ be yeagasɔ toa be ŋkɔ nɛ. Nu ke ŋuti o. Praise the Lord. Nɔvinye le nye nyagbɔgblɔ le gaƒoƒo ya ne nyi be wò ame ɖe le do tomo ame ɖe le ka dzi. Eye futɔ la, praise the Lord. Ke mi sɔsɔ ku ƒometɔwoe gbe. Dzi bena nue ke wɔ tɔwo enɔwo ne wɔ mu nɔte le Yesu be ŋkɔme ye mu trɔe mu renverser. Hallelujah. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Mave me o, nyuie la ve me. Praise the Lord. Nɔvinye Zakaria gɔme ɖe. Mawu ɖo ŋku dzinye, Mawu va ɖo ŋku dzinye. Zakari gɔme wa. Praise the Lord. For God has remembered me. Praise the Lord. Menye Mawu ɖo ŋku dzinye fi dze lo, eva ɖo ŋku dzinye egɔ be edidi lɔbɔ gbe Yehowa va ɖo ŋku dzinye. Hallelujah. Dɔka nye menye wobe susu o, vɔa to Mawu be nuveve me, nu ke ŋuti wole quick be yewoasɔ ŋkɔa nɛ ɖoa, name him after his father. Mikpɔ be menu nyunyua ɖe dzɔ le toa be agbe me o. So ɖeka dze me kaka shishishishi. Hallelujah. I'm sorry be Biblia mu yɔ ebe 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 pe o. Kudo sua Elizabeth be pe o. Oyɔ Sarah kple Abraham tɔ ya. Vɔa kokokokoa, agbetɔ be sisi nu nu agblɔ be amea shia. Nyɔnua ne ɖo 60 ans, ne ŋutsu ɖo 70 ans, funu mi nyana be agbetɔ shi amea shi vɔ. Praise the Lord. Bon nenye be Biblia le gblɔ be wole âgéa, dɔ ka nɔvinyewo nyɔnua to 60 ŋuti alo ɖo 60 20 alo esrɔ̃a ɖo 70 ans 20. Praise the Lord. Yayra ke le eme be aɖo 60 ans nyɔnu alo aɖo 70 ans ŋutsu gbe ava dzi viwo tutu gba o. Ye famille le quick. Ele sɔ le do le eɖewo de bla be woagba sɔ abomination wa efukpekpe wa sɔ kɔ ɖe ʋumaɖifɔa dzi o. Biblia na mu nya be enua be no ao magave me o. Enua kpɔ e e e e ƒometɔ be susu, ekpɔ futɔ be susu, ekpɔ nu ke be yeawɔ ku ɖevia na ye. Praise the Lord. Ye be gbe. Hallelujah. Praise the Lord. Ba nu ɖeka dzɔ dzi nam be woka ƒometɔ be plan o. Nɔvinye mu ƒometɔwoe sɔ ɖevia do ƒodoa me, mu ƒometɔwoe wɔ nukunuɔ. Mawu ŋutɔ ye va ɖo ŋku Zakari, Zakaria ku srɔ̃a Elizabeth dzi. Ye Mawu ŋua ye ɖo John the Baptist, John Baptist, Yohanes a, eɖo ŋkua da ɖɛ. Nɔvinye mu va gbɔ le gaƒoƒo ya. Mu do gbe ɖa be gbɔkɔe ne ɖe nu ya gɔme na wò. Hallelujah. Na se me se leke Mawu le gblɔe na mí alo gbɔkɔe le ɖe nu afia mí alo le kplɔ mí. Mu va gbɔ le Yesu be ŋkɔ me be ɖe sia ɖe ko ɖo. Le ko kpɔ afi ko so. Le be le na tɔ ku nɔwo. Praise the Lord. Alo mía tɔ ku mía nɔwo ŋtsam le me. Ye futɔ dzi be agbaŋua agadroe. Experience ke ye tɔ ku nɔ kpɔ le agbe me ku fukpekpe. Kaka wosɔ dzi mi kaka ne gbe. Futɔ sia futɔ ke dzi be yeagadro fukpekpe wa na wò. Le Yesu be ŋkɔ me Yehowa le trɔ ŋkɔ bubui. Ele trɔ ŋkɔ ɖo enu nyuie gome. Hallelujah. Mawu gbe be womayɔ Jean be Zakaria o. Do futɔ alo ƒometɔ dzi bena experience ke toa ɖo ne trɔ ne va etsa dzi. Nɔvi ne wòle age si be leke Biblia gblɔ be va le dzi viwo ɖeka. Nɔvi nye experience nyuie wa. Praise the Lord. Mu yi 40 ans, mu yi 50 ans, age. Ye be age a nyɔnu gbɔa 60 ans plus. Ŋutsu 70 ans plus. Praise the Lord. Ke gbe ŋutsu wòla va do fu wò tutu gbã. I'm sorry. Be ŋgblɔ nenea, gbadza nenea mi sɔ kem. Na ame sia ame ne se eme ŋuti ye. Yayrae wa tɔnyewo. Hallelujah. Vɔa ƒometɔ dzi bena experience gbegblẽ ke ye toa ɖo gbe va ɖo ŋku edzi le ye le age after epe depe papa xoxo me. Praise the Lord. Wodzi be ne va va via tsã dzi. Hallelujah. Praise the Lord. Gbagbagba le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Munye be magblɔ vɔ eva nam ye. Enyɔnu ɖe kpekpe ke le wise le gbɔgbɔ me Yehowa ne yra o. Praise the Lord. Nyɔnu ɖe kpekpe ke le wise le gbɔgbɔ me, vinɔ ɖe kpekpe ke le wise le gbɔgbɔ me, dziƒo ne yra o. Biblia be nyɔnua be ao. Hallelujah. Because ekpɔe xoxo be ƒometɔ ya srɔ̃ me ƒometɔ yawo ɖe. Wodzi be fu ke srɔ̃ nye kpe. Ye nye te fɔ fu ne kakaka mi shi leke ɖe. Ne trɔ va vi ye tsa dzi. Tamu nɔ te le Yesu be ŋkɔ me be nu ke me tɔ to. Enɔ to. Egbɔgbɔ me yo, ŋutilã yo, nu kake yo, ega yo, nu kake yo, futɔ ba si me yo. Le Yesu be ŋkɔ me nɔviwo yo ma to me o. Futɔ la ɖoe ya. Si eke ƒometɔ le ɖoe le dzi. Egbe ma nyi ƒometɔ faa. Ele agate nyi ƒometɔ faa. Alo ele nyi futɔ la faa. Be nu ke me para wo to. Ebe times nene ɖe ne va dzi o. Va le Yesu be ŋkɔ me mu nɔ tendi ya. Eme cancel futɔ be ɖoɖo. Be Mawu tɔ ke be gblɔ. Mawu tɔ ke be ŋlɔ ɖe ŋuti o. Ye koe la ve me. Si be leke wowɔe na Jean. Oh, come on now. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Korarababosha. Hallelujah. Ƒometɔ dzi be nubu ne dzɔ ɖe Jean dzi. Yewo be yewoasɔ tɔ be fukpekpe keme be toa ŋkua sɔ da ɖe dzi. Nɔvinye ŋkua gɔme mu nyi fukpekpe o. Ŋkua gɔme nyi be Mawu eɖo ŋku dzinye, eva ɖo ŋku ŋtsia dzinye azɔ. Nɔvi odzi be yeanɔ deza ne ato nuwɔ me keŋ va ɖo ŋku dzi o keke ɖeka. Alo odzi be Mawu ne nyo na o. Mawu ba me veve ne sugbɔ na o. Ebe grâce ne sugbɔ na o si be Jean Baptiste. Hallelujah. Jean Baptiste yi gɔme wa. Mawu be grâce. Mawu be grâce. Mawu nyo nam. Praise the Lord. Jean Baptiste gɔme wa. Hallelujah. Tanu ɖe kpekpe ke dzi be ato etɔ ku nɔ be pattern. Hallelujah. Ba fɔ to be le fukpekpe me mu nɔ te le Yesu be ŋkɔ me mu cancel. Praise the Lord. Hallelujah. Mu nyi woawoe wɔ o, mu nyi relative woe na ye Jean va anyigba dzi o. Ta wobe ɖoɖo zu dzodzro. Ame ke ɖe gbegbeagbe ke gbe Jean trɔ zu ʋuma eʋu le enua be ƒodo me alo vidzidɔ me. Kaka eƒu va le me, elã va fa doe, wova dzi zi agbetɔ. Eye nya Jean be agbenɔɣiwo, eye nya Jean be nu ke be la sɔsɔ wɔ. Ta le Yesu be ŋkɔ me, ewɔ ame ke le se ŋkɔ nye nɔvi, brother, sister. Yehowa eɖo ɖe anyigba ya dzi. Munyi ƒometɔ ɖo ɖe anyigba ya dzi o. Munyi futɔ bɔsame ɖo ɖe anyigba ya dzi o. Mo ka nu ko wole dzi na o. Mo ka experience ke mo ba to o. Mo ka le ko be aɖe funu na to pattern ke ƒomewo to na o. Pattern mediocre ke me ƒometɔwo to na o. Nɔviwo ma toe o. Eke Yehowa ŋlɔ ɖe dzi o. Ye koe la ve me. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Wodzi be yewoayɔe be Zakari. Wole wɔ sin, Biblia be wole wɔ sin na tɔ be nelɔ, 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 nelɔ. Egɔ be veve keme Zakari toa, ne ɖevia ba kari vevea le ebe agbe me. Enu ewɔ etoa ne ba va ɖevia dzi. Vɔ aleke Mawu nye Mawu? Leke Mawu nye nu kee, ke Mawu ɖeka pɛ koe nyea nu ke be ɖo ɖe Ʒan ŋuti. Ena be etɔa eƒo nu. Ena be etɔa eŋlɔ nu. Enɔa, ena be enɔa tsi te ɖe eme. Nɔvi ke le se ŋkɔ nye, le gaƒoƒo ya nya sugbɔm le asinye o. Vɔa wò Kristotɔ ke ʋu Yesu me, ke ye nua le nɔ na wò ɖo ɖe. Mu dzi na ana na nya bena ɖe, ne nyi be futɔe gawɔe hã, futɔe dzi be agato vevesese ke me tɔgbetɔwo to hã, míaƒe ƒometɔwo tona hã, Yehowa le gbesɔsɔ. O, eya ɖo nu nyui ɖe ɖe wò agbe ŋuti. Eɖo ŋkɔ nyui ɖe na wò nɔvinye, le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ si me Jean tɔ. Praise the Lord. Nukua ŋkɔ nyui ɖe ŋutɔ. Mate ŋu ŋkɔ ko yɔ na o, be Feto, be Kɔmla o, be Kofi o, be Vitɔ o. Vɔa eɖo ŋkɔ nyui ɖe na wò le gbɔgbɔ me. Eɖo nu nyui ɖe le wò agbe me. Praise the Lord. Eye futɔ be ɖoɖo, futɔ be wishes o, futɔ be dzodzro na o, makpɔ me vava gbeɖe o le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Nua Yehowa ŋlɔ, ŋkɔ koe be woayɔ na o. Haleluya. Ta míaƒe ƒometɔawo mu dzina vi kaba o. Ye wotsɔ dro nua va le ye gbe le kpe fua. Vɔa Mawu eŋlɔ nu nyui ɖe ɖe wò agbe ŋuti. Praise the Lord. Alo dzi be yeadro ƒomea ba yaɖuɖu fukpekpea. Eku kpata ke dzɔna le ƒomea me. Vevesese heliheli ɖe ke le ƒomewoa me. Wodzi la droe na wò. Na to pattern wa na to afɔ toƒea. Vɔ Yehowa le changer wò situation. Yehowa le changer futɔ be ɖoɖo. Yehowa le changer futɔ be tameɖodzinu ɖe wò agbe ŋuti. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me, zu nyuietɔa ŋdi ya, au nom de Jésus. Hallelujah. Le ya wɔwɔ me, Biblia be ke nua dzɔ leke. Evɔvɔ̃ lé ƒometɔwo keke. Relativewo po, po, be, e, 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 vɔvɔ̃ lé wo, woyɔnɛ be nukunu. Nɔvinye mu le kpɔ vɔvɔ̃ kple ŋukpe edza lé futɔ sia futɔ. Ke sua be ke le klo dzi ɖe ta o. Ke le ɖoe veve ɖe. Ke le dzro veve ɖe. Ke le wishi veve ɖe be nu ke me tɔ nɔ tɔ, wò ŋutɔ tsã agatoe. Ŋukpe kple vlododo, vɔvɔ̃ gã ɖe le lé wo. Au nom de Jésus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Nɔvi gamea le su nam. Mi sɔ se na mɔdzi koe gamea le su. Praise the Lord. Tam ɖe kuku ado gbe ɖa. Ŋɖeka mu dzi la gblɔ na wò enyi bena. Anɔ azi adzi via ŋu yayra ye o. Tɔ ame ke le eka dzi. Ye ne be le na wò nene ɖe. Mawu ke nye ku wò mi wɔ ɖeka mi le subɔ. Ele gbesɔsɔ. Edza trɔ ŋkɔ na wò. Edza yɔ ŋkɔ bu na wò. Mu nyi futɔ tɔ ko ɖo o. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Tɔ ma nyi vi o, be vie nyi nya o. Evi koe nyi nya o. Tɔ la nyi futɔ le miabe ƒome me bena amewo sina keŋgbɔ kuna o. Ye futɔ le dzi be wotsa to mɔ wa dzi. Si le ko le dzi be Jean wa nɔ me Jean after etoa ne nu ewɔ tɔa ba wɔe. Nɔvi, eku kpata le zu agbe le agbewo me. Praise the Lord, agbe didi lɔbɔ. Edɔlélé le zu hayahaya au nom de Jésus. Ekododo le zu gakpɔkpɔ, tsikpɔkpɔ au nom de Jésus. Mawu ye trɔ ne around. Futɔwo ɖoe bo ne yɔ Zakari ne ɖevia. Ne Zakari be fiƒode alo Zakari be megbetsitsia ba va via ba gbe me. Vɔa Yehowa ɖo nu nyuie ɖe ɖe John ba gbe ŋuti. Eɖo ŋkɔ ɖe kokoko na John xoxoxo. Praise the Lord. Nɔvi mègavɔ̃ na nu ke le dzɔ. Mègavɔ̃ o, kpɔe kaka wò ŋutɔ do dzesi be ƒometɔ nyewo to nu ya me va yi loo alo eye le ewɔm ma. Nɔvi mu va kudo bonne nouvelle, good news na wò be munye ye le ewɔ o. Ne wogaɖoe ɖe ŋutiwò hã, Mawu ya ɖo bubu, eɖo nya kpɔtia, eɖo nya nyuie ɖe. Mawu neyra wò. Amen. Hallelujah. Nɔvi do gbe ɖa le gaƒoƒo ya. To na Mawu be expose ennemi ɖe kpekpe ke dzi be manɔ si be. Be leke axɔenye me tɔwo nɔna alo famille nye nɔna alo leke be nɔna na mi le ƒome me. Mato ba afɔtoƒe ɖe expose wo au nom de Jésus. Nɔvi do gbe ɖa ŋɖe kuku. Do gbe ɖa be Yehowa expose futɔ la. Expose futɔ la. Futɔ ke dzi bena mato ƒonyemetɔ be pattern. Mato ba afɔtoƒe. Mato nu mediocre ke me nu mediocre na ƒonyeme me gamu na na nyo vevesese fukpekpe. Ƒonyeme keke ame ɖekpe mo rise na gbeɖe o. Futɔ ke le dzi be mato afɔtoƒe wa ɖe. E ƒonyeme me ame ɖeke mo si na eɖa fu na ne o. Futɔ ke le dzi be mato masɔ ŋkɔ wa ɖe. Hallelujah. Expose wo. Au nom de Jésus. Nɔvi do gbe ɖa. Nɔvi do gbe ɖa. Ŋɖe kuku do gbe ɖa. Hallelujah. Do gbe ɖa. Hallelujah. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me, míedo gbe ɖa le. Nɔvi ka do gbe ɖa? To na Mawu be medo gbe ɖa le gaƒoƒo ya. Le Yesu Kristo viwa Kongoa be ŋkɔ me. Be nu ɖe kpekpe ke stop na amewo le ƒonye me yo mute progresse na wa ɖe. Efutɔ ke stop na amewo orders wo le ƒonye me ɖe. Makpɔ ŋusẽ ɖe nya dzinye o. Nɔvinye do gbe ɖa, ŋɖe kuku na wò do gbe ɖa. Nɔvi do gbe ɖa. Futɔ ke stop na orders wo le ahoenye me. Yo mte move na o. Futɔ ke stop na wo be woto na experience gbegblẽ ke me ƒonyemetɔwo to na, makpɔ nye ya o. Au nom de Jésus. Nɔvi do gbe ɖa. Nɔvi do gbe ɖa. Hallelujah. Hallelujah. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa le gbado gbe ɖa bena ɖe me disconnect me disconnect ɖokuinye egɔme me mla me ma ɖokuinye sorry me klã ɖokuinye me disconnect ɖokuinye tso experience gbegblẽ ke nɔna background nye experience ƒoɖi evivisese be experience megbetsitsi be experience Meka be woawo be ʋue le lãme nam o. Egbe mo xɔ ame ɖe dzi se ŋkɔ nye Yesu Kristo. Ta le Yesu wa be ŋkɔ me me disconnect ɖokuinye to ƒome vɔ̃ɖi, to aƒeme vɔ̃ɖi, to e nɔvinye manye ƒome o me leke o bɔa ela nye nu ke rise na nu ke ɖena fu na ƒomea. Nye ka ebe ƒomea tsa dzi be ya nɔ nene o. Vɔa nu ke le gɔme na ƒomea egblɔ mi le. Praise the Lord. Me disconnect ɖokuinye tso míbe aƒeme be nuwo sesa ye míagblɔ ho ƒome be nuwo ke zina me ɖe to enyae wa ke nana bobu dzina vi kaba o. Mawu koe la va ve nuwo la va ɖo ƒe ɖe ƒe age si be leke Biblia gblɔ gbe la va ɖo ŋkuwo dzi oku ɖeka. Me disconnect ɖokuinye tso gbɔgbɔ wa si me. Gbɔgbɔ ke nana be o o eɖa hena na me. Womɖena srɔ̃ o. Womatu xɔ o, womasu aƒe o. Wole aganɔ Scott le ame ɖe gbɔ. Nusu xoxo anɔ Scott le ame ɖe gbɔ le xɔ ɖeka me la do aba ɖe anyigba. Eƒu me ke sɔna me wɔna miserable. Me ma ɖokuinye, me disconnect ɖokuinye. Ne nene be nɔna le afi ke ŋuso tsa, ma ve me na nyea o. Nɔvi do gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ke ma wɔ wu leke wosusua ye au nom de Jésus. Nɔvi do gbe ɖa. Hallelujah. Nye mo ka ɖe dzi be Zakaria be ƒometɔ nya be yewoava kpɔ Jean Baptiste leke o. Ao, womebui o. Vɔa Jean Baptiste wɔe wu leke wosusu. Hallelujah. Wokpɔe bena ele va nɔ ɖe leke wodzi be yewoatsi ba to emɔ ke toa to. Ao, me disconnect ɖokuinye le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Hallelujah. Azɔ kpɔtia, mido gbe ɖa gbe sugbɔ. Hallelujah. Azɔ kpɔtia, gblɔ bena ɖe enu yeyewo, enu new, enu nouveau, nouvelle wotɔ dzɔdzɔ le agbenye me ta Mawu akpe lo gblẽ. Mede akpe nɔ be me disconnect ɖokuinye me le free. Ta enu yeye xɔse nye, believe nye, foi nye nye bena enu yeyewo sɔŋ, enu yeyewo sɔŋ, enu new, nouvelle, enu new wo wotɔ dzɔdzɔ le agbenye me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Ɖo enam ŋkɔ yeye, echange situation nye. Yesu akpe le Yesu ƒe ŋkɔ me do gbe ɖa le. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Mawu ne yra o. Mawu ne yra o. Nɔvi ku ɖe gamea ŋuti. Mi mate na Yesu egbe o. Va no le ka dzia, no dzi kokokokoa, kɔnete kudom. Praise the Lord. Hallelujah. Nenye be woxɔna nɔmba nye xoxoxo, enua xoxoxoa, wòle akpɔ nɔmba nye, menana nɔmba le funu gasiagame. Hallelujah. Mawu ne yra wò. Mawu ne do ŋusẽ wò. Vɔa ne womekpɔ nɔmba wa, ne womayɔ tsa wa, esɔ Mawu ne ve na gaɖo ka dzi. Míaxɔ Yesua parce que ne wose lekea, ŋgba se le edziwò me o. Biblia ye gblɔe. Because womunya nu ke sɔ la sɔ va o. Sɔ ɖokuiwò na Kristo kaba. Egɔme be nya ɖewo leke ke ŋgblɔ mate ya fifia. Ma ame sia ame be ewɔna dɔ na o. Ewɔna dɔ na ame ko wonya amee nye Yesua le woa mee. Ta enyɔ be axɔ Yesu na trɔ zu etɔ vavã. Ta Mawu ne yra wò kakaka. Si nɔ mia nɔvi Tata Faith be ŋkɔ seɔ mi le. Mebiɔ Mawu be asi sesẽ ɖe ame sia ame be agbe dzi. Nɔvi nu ke mle gblɔ eko manɔ gblɔ. Nenye be womeyɔ Yesu be ŋkɔ ta ɖe ŋutiwò oa ɖe, ɖe ɖe nue futɔ le dzi na wòa la ve me. Vɔa ke nye be Yesu tɔ ye wònye, ebe kɔ le ŋkɔwò ŋuti. Ye woyɔ be Mawu vi, Yesu vi ɖe. Futɔ be ɖoɖo zu dzodzro. Enu ya womesusu oa ye wola kpɔ le wò agbe me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Mebiɔ dziƒo be ŋutifafa ɖe agbewo dzi. Ŋkekea adze edzi na wò ale gbegbe. Egɔme be Mawu ŋutɔ le ŋgɔ le kplɔ wò eye le ɖe wò stepwo ta wòmage dze ʋe goglo me gbeɖe o le Yesu ta. Dzɔgbenyuie kple amenuveve edze yowòme gbogbo ɖe. Dziɖulae nènye nɔvi, eme la nyo na wò godoo le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Medo gbe ɖa le. Amen. Ne Yesu mu va o, Zaya mo esɔ 5 heures du matin to Mawu be amenuveve me. Nɔvinye míagado go le kaya dzi. I love you all. Ŋkekea nenyo. Bye bye.